Nap mai, haba ya Akashvani Kohima, nyonyi len an banyet, hajani maha bajam, hat gok nap, hebak shi gubu minute 5 dai shi, shanap ba chinai phum kapchan shang chong bang ni ba, sha chang thu, L hi ong hu mai tan han. Shong ai shong ni sha mak thu. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio i, Chingyo State Manipur lai, ti hi lau na to i gam ba ka shan shi. Chingmai gangmai ka to ta khan shi ngai shi, au bu states te ka mong chaman khum ba tan hu. Chief Justice of High Court, Justice Sandeep Mehta i District Court Complex Mokokchung lai virtual mode ka lagai ap tiki. Hada Reuters Institute Digital News Report, hajani maha bajam ami, sha um shu balai Akashvani hada Doordarshan a, ka mak lai media organization kung ka pangma hunglam okpa organization chai tan hu tiki. Lek bisa chang thu. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio i Manipur lai te hi lau na to i gam ba ka shan shi, mong shang han dai tiki. Rio i tweet ai ba ka i balai, yang nyu lo mo ba, tau hi nang mang dik ba, hada khum sham te pan dik ba, to han gong bong sha i tiki. Chief Minister i na to i, Chingyo State ka bu, chai hi nau, nya hi nau te pa ka, chingmai gangmai shu an shi ngai shi, mong chaman thung tiki. Union Minister of State for Education, Dr. Rajkumar Ranjan Singh i, Manipur lai gam ba te hi lau to an shing khum ba tan hu tiki. Haba ya, Dr. Ranjan i hat ali ya Imphal lai sham mang dik ba, sha chang ka shan shi e tiki. Babai haba te hi lau ka han ya ba te ka, mai baba ka sha phan dai an shi ngai shi tan hu tiki. Dr. Ranjan i e balai, haba te hi lau a, chat ni a ka na tan dai ba hu mai gam ba ni bai, shi chau, gai ba gang lam ni a ka na gai bi sha e tiki. Minister i e balai, Art of Living Guru Sri Sri Ravi Shankar a Manipur lai, chingmai gangmai nyokai lai yuan nang ka lumi pai ka han tan hu tiki. Chief Justice of Guwahati High Court, Justice Sandeep Mehta i District Court Complex Mokokchung lai virtual mode ka lagai ap tiki. Hada haba kapchan ka Mokokchung District ka bu Portfolio Judge Justice Kakheto Sema, hada Principal Secretary, Department of Law and Justice, R Ramakrishnan yau um shi nyu tiki. Kapchan ka sha e balai, Justice Kakheto Sema i haba District Court Complex ap pa hu mai, pu hu nang lak the ka chu shang ba sha pan shu ka han sha e tiki. Babai e balai, judicial infrastructure chang shi nyu ba ya, sha pan shu ba pi ka, tok gang mai ba huk le shi ni bai sha e tiki. Justice Sema i e balai, haba infrastructure cha hu mai Nagaland lai nyu ba nang lak the, lau phu ka chu ba sha pan tang ok han e tiki. Reuters Institute's Digital News Report, hajani maha bajam ami sha um ko balai, Akashvani hada Doordarshan ni a Electronic Media Organization kung ka pangma hunglam okpa organization chai tan hu tiki. Sha um shu ba ka e balai, points phai han cham mi kum dai lang mo, Akashvani hada Doordarshan ni a hunglam okpa public broadcasters la phan ka dang okpa ni ki. Prime Minister Narendra Modi e balai, yoga hu mai yampung hada shuli ka shak ni bai, hada wong shu ba ma cham mi mong nyo sha mai tang ni bai shai e tiki. Modi tweet gai ba ka nang lak the ka yampung mai shi tu an hada mong nyo sha mai ka tu an shi ngai shi te ngai yoga ya ba gang lam gai an thung tiki. United Nations General Assembly amai President i tweet gai ba ka sha nyok shu balai, International Day of Yoga tham ba ni ka United Nations Headquarter lai pong dai han tam ba e tiki. Akashvani Kohima ami, Kohima, Peren, Phek hada Mon districts te lai part-time correspondents, PTCs, shi ngai shi application shu an nang tan hu tiki. Mong shu ai dai ba candidates te i application form a News Section Akashvani Kohima lai ba office hebak ka ya ok han. Na gai cha website newsonair.gov.in lai ba download gai ok han tan hu tiki. Form nyokai shu an shi ngai shi to ba ni a nyonyi len ha ba cham chong ka han tan hu tiki. Haba sha chang the News on Air app hada YouTube channel AIR News Kohima ko bang ok han. Prime Minister Narendra Modi i Mann Ki Baat kapchan a Akashvani lai nganap an bak ba chi ka ka ma kai ba nang lak the hada country gi ong hu mai nyu ba nang lak the ka baba lai mukhung chu dai han dai ka han ni ki. Habai ya lin iya ya ba radio kapchan episode 102 ba bu gai ka han ki. Haba kapchan a Akashvani hada Doordarshan amai network pau ga Akashvani website hada News on AIR mobile app kau pang okhan tan hu dike. Habai ya Akashvani kabu YouTube channel, DD News, PMO hada Information and Broadcasting Ministry thulai live stream gai ka han nike. Akashvani ami haba kapchan a Hindi ma shu ai tam pai ka regional sha ma shu ka han tan hu dike. Sports Ministry ami Indian athletes hada team officials chu ka chum long te han hada lakan lui han nang ka lu ba phai han pacham bu gok ka revise gai dike. Habai ya ministry amai scheme ho mai shak ba shu ai National Sports Federation phang ka international phi ka tok tei ba lei han ya an ka shan chi officials hada athletes te shing haba ling ba nike. Haba revise gai ba makhong ka shan chi athletes hada chumphung ma shak tei han staff le bu kung ka tok ai ka mak man ka tai jama pai tai ba hibak ka dollars 102 ba an shu tai ai nyu ba ma nyai shi sha ang chumi nyi ka dollars 202 ba an tang ka han nike. Shoi lam gung shi ka bu yang ai tu han shi ngai shi National Highways Authority of India, NHAI ami accident gai dei ba shing the lai hibak shok shi ngai shi li han han guidelines shu dike. Haba guidelines phang ka NHAI amai project directors the ga gung shi gai han manyu ba shing the gai han hang ko wi shu dike. Wokha lai nyi an shi ngai shi NCC camp ya ba mani tam dike. Habai ya 5 Naga Battalion NCC Mokokchung ami shak ba shu da NCC khung Kohima ami organize gai ba nike. Hada halai om ba cadets the ka lo phu lai yang nyu anyai la phan mai ba ba ka tai han nang Armed Forces lai nang lai jung, voluntary blood donation, HIV hada AIDS ka bu yang ai nyu han nang, o sam ba hibak ka tekhan gang lam the hada nying nyui ho mai gam ba sanga gung shi the ka bu yang ai nyu han jung nyu ai gan dike. Na doi Emporium Training hada Consultancy Private Limited Dimapur am ma shan dai da airline industry jung cadets the ka workshop ya dike. Mong shu ba cadets the ka mock interview ya dike. Haba lai C certificate tang dik ba ex NCC cadet Nzandang Tongoi ka ba ba lai performance cha ai mai ba nang ka shing manyan chi job offer ya shu dike. Nagaland ka bu districts kam ba lai ba schools the hada colleges ka bu chum 560 haba camp ka om dike. Kohima lai pungi na lum ba hasi nyu ha na ka mukpung chuyong dau dik ba sha i dau ka shan chi sinyak ka gangpung kokha shi ngai shi khok la dai kap dik ba tan hu dike. Principal District and Session Judge cum Special Judge Kohima, Dovilo Vero Homai, Baha Huk Vishnu Sahani she e shi ba ba ka District Jail Kohima lai hang sham ba ma jami gangpung kokha shi ngai shi khok la dai tu an sha pan shu dike. Sha pan shu ba ka e ba lai haba tau de na gangpung an bu gok phang ka nyu ba hasi ka namong yak i dik ba nyi bai she e dike. Nagaland lai nyi nga mong a ka gang na doi kai ka han tan hu dike. Extended Range Forecast for Nagaland ami e ba lai haba lin 17 tha shi ka gang a nying ma bu ma nyai shi kai ka han hada sham ba ya nying ma bu kai eng chong ka han tan hu dike. Sha chang de tok shi ka shung ni sha bak the cham nyok ai tan hu nya ba. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio i Chingyo State Manipur lai te hi lau na doi gam ba ka shan chi chingmai gang mai ka tok tekhan shi ngai shi au ba states te ka mong cham han khum ba tan hu. Chief Justice of Gauhati High Court, Justice Sandeep Mehta i District Court Complex Mokokchung lai virtual mode ka lagai ap dike. Hada Reuters Institute Digital News Report 2023 ami sha um shu ba lai Akashvani hada Doordarshan a ka mak lai media organization kung ka pau ma hung lam ok ba organization she tan hu dike. All India Radio Station ka bu shanap ba chinai phum sha chang ha bai tok ba gai nya ba na doi kushu lok ba hada Pahi Jai Yongbe ma interview ya ba tan han.